Moi, je suis du temps du tango, où même les durs étaient dingos de cette fleur du gâche exotique. Ils y promettent leur énergie, mais activer la nostalgie, c'est comme l'opium, ça intoxique. Costume clair et chemise blanche, dans les sous-sols du Mikado, il y avait nos danseurs du dimanche. On arrivait en avalanche et l'on offrait comme un cadeau. Rondeur du sein et de la hanche pour qu'on nous fasse danser le tango. Les petites là, faut pas vous tromper, c'était de la belle petite poupée, mais pas des filles ni des mondaines. Quand on a travaillé 6 jours entiers, on peut se payer le cœur léger une fin de semaine. Si par hasard et sans manière, le coup de méga venait bientôt, elle se donnait, c'était sincère. Ah, ce que les hommes ont pu me plaire, et pour plaire, j'avais tout ce qu'il faut. Faudrait pouvoir faire marche arrière, comme on fait pour danser le tango. Des tangos, il y en avait des tas, et moi je préférais Violetta, c'est si joli quand on le chante. Surtout quand la boule de cristal balance aux quatre coins du bal tout un manège d'étoiles filantes. Alors c'était plus Valentine, c'était plus Loulou, ni Marelot, dont on serrait la taille fine. C'était la reine de l'Argentine, et lui c'était son idole beau, œil de velours et ma caliche. Oh, ce que j'aimais danser le tango. Mais doucement passent les jours, adieu la jeunesse et l'amour, les beaux danseurs et les je t'aime. On cède sa place et c'est normal, chacun son tour d'aller au bal, pour pas que ce soit toujours les mêmes. Le cœur, ça se dit, corazón en espagnol, quand il est en bout. Mais dans mon cœur, ce mot résonne, et sur le boulevard de l'automne, en passant près du Mikado, je ne m'arrête plus, mais je fredonne. C'était pas le temps du tango. Bravo.